Mutar, mutar. Kalau gantian mutar. Hampir saja, hampir saja putus asa, bunuh diri kalau saja sampai Nggak apa-apa. Kita tidak bertemu lagi. Rembulan. Ngomong-ngomong, Pok. Apa ngenemuin si Kuro, Pok? Itu dia. Ah. Udah seminggu nih si Kuro gue tungguin. Mau belanja, kagak datang-datang. Mana gue nggak punya duit, si Mamat nggak nungguin bengkel. Tuh, jadi mau ngutang juga kemana gue ngutang kalau nggak ada si Kuro? Kalau buat saya sih, Pok, tapi bingung tapi kagak bingung. Udah 3 hari sarap-arep, si Kuro kagak datang-datang. Orang hampir seminggu gue bilang. Seminggu apa 3 hari? Hampir seminggu dia kagak datang-datang, nggak dagang. Dunungan saya malah senang sama jadinya setiap hari makan nasi bungkus. Wah, lu enak, gue nih yang kepeper nih coba. Kalau ada si Kuro kan gue ngutang. Kalau sama orang lain mah gue nggak dipercaya ngutang. Nih, Pok, makanya Mpok, kalau si Kuro nanti dagang, jangan suka dimarah-marahin. Sama orang lain belum tentu bisa ngutang, Pok. Dibilang kan begitu. Eh, ini kalau boleh saya tahu, ini Mpok ini awak Mpok kayak tempayan resepnya apa, Pok? Ah, lu ngomong kalau gue sih soal kesel sedikit gue nggak pikirin sih. Gue tinggal tidur, mau tidur gue makan, udah. Ngapain gue jadi stres? Bukan begitu, Pok. Ada di kampung saya, lakinya nggak pulang-pulang, awaknya kurus banget, Pok. Tulangnya pada copot. Rin, lelaki mah kagak dipikirin. Sama gue nggak pikirin. Ya, ade aja gue singkirin. Buat apa lagi? Yang ada disingkirin. Gue singkirin. Eh, Pok, begini. Kalau umpama si Kuro datang, bilangin, kau udah mau dagang, dagang, udah mau kagak, kagak. Saya jadi belum belanja sama yang lain. Ya sama, nah gue juga ngarepinnya begitu. Kalau udah datang bilangin. Bosen ke warung, saya, Pok, dikit ke warung, dikit ke warung. Makan bosen sama ayam, Pok. Mending gue selidikin kemana itu si Kuro, si Mamat gue udah seminggu. Si Mamat nggak pulang? Pulang si malam, pagi minta duit sama neneknya. Dikasih, pergi. Pulang-pulang udah malam, tidur. Pagi pergi lagi, ini bengkel nih lihat udah seminggu gak jalan-jalan. Dari mana gue punya duit coba? Udah aja borongin, Pok. Si Mamatnya saya mau beli. Usah aja lo. Udah, ah, gue ngerebek, gue masih banyak urusan nih, gue mau nyuci tuh. Iya deh, Pak. Lu coba-coba lihat kali ngeliat si Mamat suruh pulang ya. Ada, Pak. Kok ini gua. Kan, Mak. Assalamualaikum. Mau ngamen, Bang, mau ngamen. Enggak, ya, biar kamu udah pusing dah. Apaan pusing kepala gua aja. Sini. Enggak, katanya disuruh diusir saya, Bang. Sembarangan lu, Lu apa dia yang gua usir? Ini kan kebudayaan rakyat kecil, tau nggak lu? Kalau lu nggak senang, lu keluar lu. Keluar. Lu kan ngopi, musuh, makan ini, makanan lu gua yang bayar. Mau nggak lu? Ya. Ngambek lu. Enggak ngambek, Bang. Gua pindah duduk. Gua lagi pusing nih, kena utang. Jadi boleh nih, Bang? Boleh nyanyi. Lagunya kira-kira lagu apa nih? Terserah deh lagu apa deh. Oh, lagunya terserah. Lagunya terserah. Terserah situ yang maunya lagu apa. Oh, bebas maksudnya. Bebas, di sini bebas nih. Yang pegang gue nih semua nih. Oh, jadi, iya. Lo jangan takut ada yang ganggu. Oh. Ini pegangan gue semua. Oh, jadi apa? Lihat no, sono no, nyicilin no. Yang sono. No, lihat no. Mulai Lu udah. jangan nunjuk, lu tantangan lu. Sekarang lagunya lo. Oh, nyanyi. Lagunya udah kamu udah siap? Udah siap? Weh! Dulu lah, Bang, teman mereka copot di jantung nih. Lagunya ini. Dulu lah yang ngakurin. Buru-buru mulu ya. Ayo cepet. Udah siap? Rembulan bersinar lagi, mendung pun tiada lagi. Hati yang seakan mati, kini gairah kembali. Rembulan bersinar lagi. Ona. Mawar tumbuh resmi indah di taman hati. Sini dong. Kan ku jaga, ku sirami agar terus bumi. Aduh, Bang, pelan-pelan dong, Bang. Aku tak mau kehilangan dirimu. Muter, muter. Kalau gantian, muter. Hampir saja, hampir saja putus asa, bunuh diri kalau saja sampai Nggak apa-apa. kita tidak bertemu lagi. Rembulan bersinar Muter, muter. lagi menuntun Iya, sama pusing. Susah obatnya. yang seakan mati kini gairah kembali, rembulan bersinar lagi, mawar tumbuh bersemi indah di taman hati, kan ku jaga, Ayo, Bang Kuro. ku Lagunya enak. sirami agar tetap bersemi. Udah bang. Asik. Boleh, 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 boleh. Ini hiburan rakyat kecil. Kalau nggak dari kita, dari rakyat kecil, bakal siapa ya nggak? Oh, Bener juga, Bang Mamat. Perlu dilestarikan. Lestarikan. Kalau semua yang bayarin uang cebanan, tukang ngamen bisa pada bikin rumah. Nggak apa-apa demi Mamat, demi Ona. Ah, bang. Wah, terima kasih, terima kasih. Ah, bang Kuntet, ini saya terima kasih. Apa Bang? Ini tas sih bang? Bang Mamat. Oh, Bang Mamat. Saya kira Bang Kuntet. Pomai. Ayo. Terima kasih, Pomai. Eh, kok Mai? Ona. Ona. Oh, bukan Mai. Bukan Mai. Makasih. Eh, kawan-kawan, yuk kita pulang. Ayo, ayo. Assalamualaikum. Salah. Anak ya lah. Bang Mamat jago. Eh, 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 eh. Nih, yang lagi gue nih ya. Seminggu lo gak ada sayur lo ya. Kurang ajar. Apa lo? Udah deh, udah deh, udah deh. Aduh. Itu ada yang mau nambel ban, Pak RT apa kagak jadi. Tuh banyak yang nambel ban di sana tuh. Ayo, pulang. Orang lagi ngopi tuh. Ya, nambel ban di sono. Ntar ya, rumah lagi ngopi tuh. Ngopi ngopi banyak yang nambel ban di rumah. Nambel ban mulu bosen ah. Nambel yang lain kenapa sih, Mak? Assalamualaikum. Mana lagi? Teh. Assalamualaikum. Lah ilah RT. naruhnya bukan baik. Selamat pagi, Pak RT. Pak RT. Lihatnya tuh. Pak RT. Aduh, bagaimana sih, Bu? Gimana apaan? Kalau orang tahu. Saya mau lapor kemari, Pak RT. Bukan bercanda. Tanda orang udah assalamualaikum orang udah turun. Nggak nyok-nyok. Orang kan jadi malu nggak enak nanti anggapan orang. Nanti ngapain lu janda? Tentang janda datang ke sini terus curigain orang. Ya enggak aja di Pak RT. Jadi nggak enak. RT, Tapi jangan suka punya pikiran ngeres. Saya datang ke sini mau laporan sama Pak RT. ada yang perlu saya bantu? Iya, saya datang ke sini mau laporan sama Pak RT. Mau ngapain? Laporan. Ya kan baru bikin kemarin. Eh Bu, berlakunya itu KTP 5 tahun. Ya ampun, bukan KTP. Saya datang ke sini mau laporan. Di warung si Ona tadi itu saya lihat kan kesian si Ona. Orang cakep begitu, dagang capek-capek. Akhirnya dikompasin sama preman situ. Yang namanya si Jeger, duitnya diambilin. Emang dia umur berapa si Mamat? Si Mamat, si Ona. Si Ona yang jualan kopi di sana tuh. Mamat kan adiknya Iyong. Si Si Ona yang jualan kopi di sono. Paling ada gue umur 13, Mamat. Ya ampun, Pak RT. Si Mali kemana sih si Mali? Hah? Si Mali apa sih kerjanya anjing kemana tuh? Pindah. Si Mali kemana tuh? Si Mali kemana si Mali? Siapa? Si Mali. Kemana sih? Oh, no. Nah dari itu tuh belok kanan tuh. Mau kencing.